tere, head inimesed! Vahest saad ajal lendamise kiirusest alles siis aru, kui leiad ennast aasta aega hiljem täpselt sama koha pealt ja täpselt selline efekt täna ongi. Aasta on sellest mööda läinud, kui me viimati rääkisime sinuga smashist ja nüüd on aeg rääkida jälle smashist ja selles samas võtmes, et kuna üritus on toimumas, siis mis toimumas on ja kuidas eelmine aasta üldse läks, kui me selles pihti? Eelmine aasta läks meil kõige paremini üldse senistest. Et nagu ma olen vist ennigi öelnud, alati Smash kasvab aasta aastalt ja viimane aasta kasvas ta ka päris jõudsasti. Et meil käis üle 1000 inimese kohal, nagu me oodanud oleme alati ja kõvasti üle 1000. Siis, et ma arvan, et seal platsi peal sagis ringi no niimoodi umbes 1400 inimest kokku. No, koos meiega muidugi ka, et ja, palju abilisi on meil ka muidugi seal. Oli vist üsna rahvusvaheline ka? No ütleme nii, et lähiriikidest kindlasti oli külalisi, et ja ega ma kõik ei tea, kus nad seal tulnud on, et on varemgi seal sakslased meile ära eksinud ja tont seda teab, aga no Lätis, Soomest kindlasti. Mis siis sellel aastal plaanis? Me hakkame sealt pihta näiteks, et mis need kuupäevad üldse on, millal toimub, millal peaks ennast valmis panema huviline? See aasta on 11 kuni 13 juuli siis, jälle reedest kuni pühapäevani. Ja no reedel siis on juba mõned võistlused meil kavas, nagu varasematel aastatelgi. Laupäev on siis põhi-action päev koos, ma arvan, vist alati on Smashi siuke granda finaale olnud stuntvõistlus ja nii ka on see aasta. Kava suures joones on ikkagi samasugune. Kas samasuguseks on jäänud ka toimumiskoht? Jaa, loomulikult paremat kohta vist, ma arvan, ei oskaks leida selle happeningi jaoks. Räägime natukene selle kavaga lahti, mis päeval täpselt midagi toimub ja kindlasti on teil mingid bändid ka, ma mäletan eelmisest aastast, oli üsna selline eeskujulik rivistus. Reedel on kavas meil jällegi selline võistlus nagu Last Man Standing. Ma ei teagi, kas ma hakkaks pikemalt lahti seletama seda siin, et ilmselt vist kõik teavad, mis see on. Et see soendab siis nagu niuksed motospordi huvilised ülesse see võistlus ja edasi tulebki peale selline bänd nagu One Dollar Project. Ja pärast seda, et rahvas ära jahtuks ja ennast laupäevaks korralikult ära väsitaks, laupäeva õhtul rahulikum oleks, siis keerutab meil plaati DJ Kojamees reede õhtul. Ja siis saabub öörahu tõenäoliselt suure pagutamise ja rehvi põletamise. No see öörahu, ilmselt see öörahu reedel vastu laupäeva võib küll jah, nüüd jutumärkides siis kuidagi hääldada. nii see on. Aga laupäev? No, kireb ja kohe läheb põletamiseks? Laupäev ilmselt kukke ei vaga kireda, kui see põletamine seal toimub ja ma ei tea, kas see lakkabki seal. Aga laupäev algab ikkagi kiirendusvõistlusega, nii nagu ta jälle alati on olnud, et erinevates klassides siis võistlus ja pluss see iga mehe enda proovile panekus, siis saab tasuta proovida, et palju veerand miili peale välja saad punnid oma tsiklist. Mm-hmm. Et üks kõik, kes siis võib seda üritada, et nagu aeg on näidanud, on ka võrime, et seal seda katsetanud. Edukalt läbinud selle 402 meetrit täpsemalt. Siis. Ma aega küll ei mäleta, aga lõpuni sõitsin. No see on tubli ettevõtmine. Jep. Ja no, siis on meil kavas loomulikult, jälle nagu alati on see offroadi kiirendus, kellel asfaltist kõrini saab vähe pehmemal pinnasel kerima lasta ja ilmselt on ka pehmem kukkuda, saab julgemalt proovida. Ja loomulikult üritame siis teha jällegi selle takistusraja, selline osavusseid, mis on iga aasta olnud selles suhtes erinev, et rada on nagu erinevaid üllatusi täis ja üritame ka kindlasti see aasta midagi ehmatavat sinna mõelda. No erinev üllatus kõlabki enamasti mootorata sellest sellise ehmatavane. Jep. Et mis see siis tähendab selline väike miiniväli mõnede kraavide okastraadiga? Täpselt. No muidugi me ei saa keelata, kui keegi seal selle jalgse ennem läbi niimoodi proovib. Et on seal mõned siuksed targemad vennad ikka ennem selle jalgse läbi kõndinud. Aha. Et siis tõsisemalt peale minna mootorrattaga. Ja need, kellel õnnestub see ala siis edukalt lõpetada, need saavad siis edasi siirduda üritusega ja minna tantsule. No täpselt, jah. Või missi võistlust vaatama näiteks, milles siis teele räägib pärast lähemalt.
ja loomulikult laupäeva grande finaale ja Smashi nael siis on stunt võistlus. Kõigepealt eelsõidud ja siis pärast finaal. Ja see aasta ootaks ja loodan, et ka saab olema see seltskond veelgi kirjum, et meil on kaks standi meest annud ennast üles nagu Hollandist lausa ja tulevad nad hajapuusadega. Ma ise ei ole küll kuulnudki, kuidas hajapuusadega standi saab teha, et ilmselt midagi kindlasti saab teha ja kui nad seda suudavad konkurentsivõimeliselt seal teha, siis müts maha nende ees, et ootan ise ka huviga. No see on lihtsalt selline suuüritus, mis seal saab ise ka võistelda, et oled juba, noh, vaatad, et ma olen juba normaalne standimees, et tahaks ka proovida. Jaa, see on ikka võistlus, jah. Ja ütleme nii, et proovima ma ei soovitaks sinna enam tulla, et need ajad on esialgu möödas. Aha, et pigem ikka, ütleme, selline tõsine võistluse pool. Ja. No jah, sest et meil ikkagi käib seal päris kõvasid käppasid juba on kohal käinud, et kes on seal Euroopa kolmandaks tulnud ja teiseks ja üks, et noh, Euroopa mõistes ikkagi poodiumi vennad nagu karika etappide suhtes. Eesti tugevamad ka? No Eesti tugevamad on ikkagi ka kohal ja loodame, et nad ära mahuvad siis ka finaalirivistusse. Mm-hmm. Ja kui see nüüd läbi saab, siis läheb edasi suur tantse tagajamine? Autasustamine ka kõigepealt loomulikult tuleb. Mis auhinnaks on? No standis näiteks on rahalised auhinnad. Isegi jah? Isegi jah, et kas esimesed kuus kohta vist tegelikult isegi saavad, et stiimuli mõttes siis ka, et täpselt, et ikkagi noh, kõik julgeks lentsud ja lingid ratta külge tagasi panna. No, et kõik julgeks proovida, mitte nii, et kui nad näevad ja tunnevad sealt ära mõne tuntud nime, et eks kes alaga tegelevad ju ilmselt ikkagi teavad tuntumaid nägusid vastava ala pealt ja kui nähakse, et selline kaader seal koos on, võib ju tekida selline mõte, et mis nüüd mina sinna siis ronin, aga no, ütleme, et kui esimesed kuus selle auhinda saavad, et siis ikkagi tasub proovida. Ja peale autosustamist kütab laupäeva õhtu kuumaks selline bänd nagu Riff. Ja siis ongi õhtu läbi või mis siis veel hakkab? No õhtu on läbi siis, kui last man standing, ütleme jälle, kui viimane kukub, et ega kindlasti hakkavad seal jälle veljed sulama ja Riffidest rääkimata ja kindlasti muud sellist huvitavad toimuma. Nagu Smashil tavaks on. Et tasub igal juhul tulla? No kindlasti tasub tulla. Ja lisaks võin siis muidugi öelda, et süüa juua saab kindlasti koha peal. Jah, tahtsingi nagu küsida, et mis kell peab üldse kohale tulema, palju peab raha kaasa võtma ja kas peab oma söögijoogi ka kaasa võtma? Oma söögijoogi võib kaasa võtta, aga mõistagi, et see on mootorrate üritus, siis seda vist palju kaasa ei mahu ja ei ole kuigi mugav tassida, et saab koha pealt reedel, ütleme niimoodi kuskil kella kuues siis, et õhtusöögi saab igal juhul reedel kätte ja loomulikult laupäeval kõike, mis pakkud on ja pühapäeval siis ka veel enne pikka koju reisimist siis mingit suppi ja midagi saab kindlasti, et tühja kõhuga teele ei saada kedagi. Mis kellast võib reedel tulla või mis kell peab tulema? No mis kell lennu jääb lahti tehakse? Hakkajamad on kohal juba ka olnud reedel päevasel ajal seal kohalikus standipoisid näiteks tulevad juba sinna neljapäeva õhtul sooja tegema ja on seal koha peal püsivalt, et aga jah, tulla võib ütleme nii, et ajakava hakkab kuskil niimoodi kella kuues pihta. Mis maksab? Smashi tavapilet on see aasta 20 euri. Paraku on ta nüüd kallimaks läinud 5 euri. Kõik kallineb ja ei saa meiegi muidu. Ja autoga pilet on 100 euri. Et see on nüüd meil uus asi, et mitte, et nüüd kedagi uupaljaks röövida, vaid tahaks, et see asi ikkagi jääks tiikli ürituseks ja siis lõpeb see vaidus lihtsalt ära, et kes saab autoga, kes mitte ei saa autoga. Et räägime selle osa natukene lahti, kui ma võtan endale 8-kohalise bussi, panen sinna 8 inimest, siis ma saan sotiga sisse kõik need inimesed või kuidas moodi see käib? Ei, siis kõik need 8 tükki maksavad ka iga üks eraldi 20 euri ja pane kas või 13 tükki, et siis saate veel selle bussi hinna veel odavamaks klappida, et noh, auto või iga neljarattaline sõiduks siis on 100 euri. Et mida rohkem sa sinna inimesi sisse pigistad, seda odavam see autopilet sinna tuleb. No nii, Teele, sina oled Motomissi Valeri Kirs. Räägi natukene sellest üritusest lähemalt, et mitmes aasta toimub ja mis üldse toimub. Motomissil on selle aastal juubel. Motomiss saab 5-aastaseks. Mis toimub? Väga palju lahedaid ettevõtmisi.
Me ootame 10 osalejat ja parim neist siis, kes läbi selliste lahedate lõbusate mängude võidab Eesti motomissi tiitli. Tema siis saadame selle aastal soojale maale reisile. Aha. Kuidas sinna saab soojale maale reisile? Noh, esiteks muidugi tuleb see võistlus võita, aga kuidas sinna võistlusele osaleda saab? Et kas see on juba nimekiri lukku löödud või keegi praegu vaatab peeglisse ja vaatab, kui ma peaks sobima küll? Peeglisse ei pea vaatama, see ei ole üldse oluline. Meil on osalejaid juba kirjas, aga veel on kohti. Registreerida tuleb siis näiteks Eesti Motomis Smashil Facebooki lehel, saates erasõnumi, või leides smash.hunta.ee koduleheküljelt meiliaadressi ja kirjutada vabas vormis oma eesnimi, perenimi, vanus kindlasti, sest alajäälised kahjuks ei saa, ja siis oma lemmiktsikli marka. Aga sa pead ikkagi olema siis üritusest osavõtja või sa saad sellise nagu väliskülalisena tulla? Kuskilt teisest Eesti otsas sõita kohale ainult selleks ürituseks võistlema sinna? Ainult võistlemiseks võib ka kohale sõita. Aha. Ja, siiski ja mis on vaja lunastada smassi piletine seda. Okei. Okay. Ja mis neid missi hakatisi siis ees ootab? Milline reha sealt siis läbi tõmmatakse? See ei ole üldse reha, see on selline meelelahutuslik ühine ettevõtmine, kus me räägime läbi lahedate võistluste mootoratastest, turvalisusest, sõidustiilidest ja nii edasi ja nii edasi. Aga see on ikkagi selles mõttes selline vaadeldav üritus, et kes noh, mootoratastest suurt ei pea, aga tahaks ikkagi missivõistlust vaadata, siis tasub selle pärast ka tulla. Jaa, see on väga vaadeldav üritus ja kõigil on alati hästi lõbus olnud, et inimesed on visakad ja elavad alati motomissidele kaasa. See on väga lahe ettevõtmine nii missidele endale kui kogu vaatajaskonnale. Tihti peale on juhtunud niimoodi, et terve lennuväli läheb siis tühjaks niimoodi motomissi ajal, et kõik koonduvad ühte kohta kokku. Aha, väga uhke. Aga räägime natukene lahti nüüd seda auhindade poolt kaasa, ütles, et saab soojale maale, aga see tähendab seda, et saab lihtsalt palava ilmaga sõita võhmasse rongiga ja siis öelda, et jee, olen kohal. Või see on nagu selline päris soojama reis? See on päris soojama reis lennukiga ja puha, et võhmasse me ei saada, sinna saab ise minna. Aga saadame soojale maale, me sihtpunkti ei ütle. Ja ei ütle ka seda, et mis see motomisside auhinnafond kõik kokku on, sellepärast, et ega see ei ole ainukene auhind. Auhinna saavad ka teise ja kolmanda koha, mis siit ning väga palju ninninänni kipub ka ülejäänutel ülejääma, kes siis kuidagi eriliselt silma paistavad või väga nutikad on. Millal on viimane aeg ennast üritusele registreerida sinna Mislasse? Tund aega enne võistlusi. On viimane aeg? On viimane aeg. No teile rääkis seda, et missid viiakse lennukiga soojale maale. Ma tean, et eelmine aasta teil oli ka lennukitega mingi teema. Mm-hmm. Jaa, et loomulikult see kõik oleneb ilusast ilmast ja see peab Smashil olema ilus. Ja ta saab olema. Ja siis loomulikult, jah. On lennuohtu? On lennuohtu, madal lennuohtu siis. Väga hea. Ma tean, et eelmisest aastast tehti ka mingisugune film või mingisugune DVD, kus osa materjali peal. Ja just, et Smashi kogu ajaloo debüüt saab olema siis ja esitlus saab olema Smashil. Sealt saab seda osta. Siin on kõik võistlused eraldi ära toodud alade kaupa, spetsialistide kommentaaridega. Aha. Ja peale Smashi siis saab seda ka osta kohalikest motopoodidest ja veebi kaudu. Nii et kui see kus kommentaaridega tehtud, siis isenesest on ju noorele standihuvilisele selline mõnus õppematerjal? Jaa, eesti keeles ikkagi ju. Ja seda ei ole, jah, ennem ei ole me sellist asja müüki paiskanud, et loodame, et huvi on. Selge pilt. Aga ja. Siis ei jäägi muud üle, kui soovida teile suurt edu selle aastast Smashiga. Ja et teil kõik läheks hästi. Seda on tarvis. Täna. Joo. Teiega head inimesed, näeme jälle.